Nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol in ahi. Mihem ajat ajat, anam anam a hin tahsan dihlou phabep hi aching jing uvin, eiho lah a jong hin February lha kiti hi lha lhinglou ahi ti tahsan dihlou tah, ahilou a lunggel ngaito dihlou tah hi tuni chan in iching jing uvin ahi. Hijeh hin mi tampin kin le dong inei teng uleh February a bol nom lou hi akitam in, bol nom lou kei hilouvin abol tahtah lou dinga kigel ha February hi ahoilou, aphalou, ase dan a ngaito ahin thil kin le dong ho inei teng uleh hiche lha hi ikah chuh jing uvin ahi. Ipi jeh a hi February lha hi lha lhinglou iti khalkhal uva, lha phalou dan a igel uva, hiche lha sunga kin le dong hi igon theilou ham ti hi kalungdonna pen khat ahi. Kol le vai ho lah a kium in amahon jong asei pouvin. Ahinla Christian ihung hi kalnau kum 100 lhing ta. Ahivanga iti lai a pat a hitobang lunggel lungput ihung umdoh ham ti a kholna inei vanga hi kikholdoh joulou, abul abal neilou, ajeh umlou hela, hitia hi hung cheson, hung cheson a, hiche lha hi lha lhinglou dan a igel pau hi dihlou tah ahi. Ajeh chu Bible ivet na hileh, nikho akhat channa a thilsem ho asem jouse ahin Pathen in thilsem ho chu ave in apha lheh jenge atin ahi. Nikho khat asem jouse ahin athilsem ho hi amu teng ahileh, Pathen avet teng ahileh, nikho khat sunga kisem thilsem ho chun anatoh dungjui cheh uva kin aboldoh jeh uva chun Pathen hi alunglhai in apha lheh jenge atin ahi. Apha lheh jenge tia aseina pa hi mihem mitmu a ahoina keu ahipon, nikho tin changa toh ding kipe ahilouva le thilsem ho atoh ding dol cheh u chu atohdoh jeh uva chu Pathen in apha lheh jenge tia hi seiphatna apeh ahi ahi. Achuti ahileh Pathen lekhabu thenga jong hin nikho phalou kiti hi aumpon, nikho pha mongmong kitina pa jong hi um dehlou ahi. Ipi jeh a hi adeh a Christian kum 100 val kihi ta. Ahivang hitobang tahsanna abul abal neilou, tahsan dihlou tah a kiching ching jing ma kalungdong ahi. Hijeh a hi, hiche video mangcha a hi ilunggel ngaitona pau adihlou ho hi ipaimang u angai in ahi. February lha a peng tamtah jong aumin, ahinla amaho chu mi sanga achingmo jo um dehlou ahi. February lha a jong thi mi tamtah um ahi. February lha ahi jeh uva chu amaho chu thi ahi deh pouvin ahi. February lha a lolhing jong tampi um ahi. Achuti ahileh February lha chu ase chom ahipon ahi. January a peng ho jong chu mi abang khat chu thi intin, March, April a thilgon ngaito nei ho jong abang khat chu lolhamna jong um deh ahi. Alha jeh hilou ahi. Vannoiya thilse soh ho, ahilouva le deiumlou thil ho hi alhunna ding dol angaisa ahin, nikho in apoh dehlou ahi. Iseina pau hi, February lha hi hoichom a, sechom ahipon, Pathen in nikho jouse hi asem ahin, ama loupina dinga iman thei tah ding bou hileh nikho chu Pakai a dinga apha ahi, ti pa iseidoh nom u ahi. Hijeh chun kin le dong nei, February lha a kin le dong nei jeh a vangsetna toh jong kihakha pon, February lha a pen jeh a amanu amapa chu achingmo in athise e ti jong kija khalou ahi. Hijeh chun February lha hi lha lhinglou ahipoi, lha phalou ahipoi. Pathen in asem kum le lha hi apha jou kei in ahi. Hijeh hi Pathen thilsem hi mo, aphapoi tia mo sei ding hilouvin, ipi jeh a kisei ham abul abal umlou ahibouvin ahi. Hiche ho lunggel ngaidan dihlou ho pa hi ipaimang diuva, kideisahna jal a hiche video kisei ahin, seikhel um a le, Pathen in eingaidam uvin, nangma lunggel ngaito jong hi hinsei dingin jong kitemna inei uvin ahi.